Sten. Andri. Kas sa oled ninja või oled sa samurai? Ei, see on samurai. Ei, ma ütlesin mõõgavil. Oota, paneme tagasi. Ei, ma ei taha seda teha. Nüüd see on nüüd vale asi. Oota. Kuidas see käis? Nii? Ja sama on pool tagasi, väga hea. See on Ghost of Tsushima mäng, mis tegelikult nüüdseks juba päris mõnda aega väljas on. Üks vähestest PlayStation 4 mängudest, mida ma tean, mis kasutab DualShock 4 seda puututundlikku ekraani täies ulatuses ära. Täies ulatuses mõtled, et sa võid seal igale poole vajutada või? Jaa, näe, vaata, me lükkame üle üles seda. Siis hakkab tuul puhuma. Tuul on see, mis näitab sulle, kuhu sa minema pead. Okay. Sest siin ei ole mingit indikaatorid. Natuke skisofreeniline, aga okei. Okay. Siis teeme seda mõõga asja uuesti, siis lükkad paremale ja siis lükkad uuesti paremale pead tagasi. Lükkame nüüd teisel pool, siis hakkab flööti puhuma. Siin on ka mingid erinevad eesmärgid, saad ilma muuta ja midagi siukest. Ma olen võibolla käputäie kordi seda flööti puhunud ja seda ka kogemata, sellepärast ma üritan mõõka ära panna. Aha. Kas seda allapoolega teeb midagi? Ja allapoole kummardab. Avaldab austust. Aha. Räägi mängust. Miks, kellele, milleks, mis moodi? Samurai mäng, nagu me jõudsime juba järeldusele. Mitte ninjade. Mitte ninjade mäng. See on täiesti kaks erinevat asja. Lugu põhineb siis mongolite invasioonil Jaapanisse. Eks siis nagu selline hästi, kuidas ma ütlen, hästi õrn seos reaalsusega. Küll muidugi aga seda inimest, kes meil siin ekraanil on, eks Jin Sakai, teda päris maailmas eksisteerinud. Lisaks veel siis seega, et siin videomängus on üks tüüp, kes lööb põhimõtteliselt terve sõjaväe tagasi, aga reaalsuses olid need lood natuke teistmoodi. Nii, kus see kuriti tuul puub? Ma tean, et siin mängul on väga tugev seos Jaapani filmikultuuri ja just samuraide filmidega. Mm-hmm. Et ma tean, et sina olid vist ka üks nende seas, kes hakkas tänu sellele mängule samurai filme vaatama. Jaa, see on selles suhtes see mäng õnnestus väga hästi, et kui paljude mängule puhul mõtled, et nüüd ma hakkan, siis Ghost of Tsushima puhul ma reaalselt hakkasin. Lähme korra menüüsse. Kõigelt vaatame kaardi ära, see on jõhkralt suur. Ja nagu sa näed, siis mul on põhilugu on läbitud, aga mul on hästi palju avastamata kõik see, mis on udu all on. See, et kaart on suur, tähendab seda, et tegemist on avatud maailmaga mänguga. Siis siin on erinevad need missioonid, põhimissioonid, kõrvamissioonid ja siis veel müütilised lood, kus auhinnaks on erinevad esemed või tehnikad. Siin on järjekordne menü. Kõikide nende lugude suunas puhub tuul, ja? Mhm. Siin saab kostüümi vahetada. Siin lisaks sellisele rüüle on meil ka võimalik lihtsalt veid siuke, oota, kus meil on traverseta ära, siuke hõlpsam asi selga panna. Kiiver jääb ikka samaks. Kiivrit teha, seda saab hästi palju sätida, siin paned näiteks selle. Okei. Okay. Aga mulle meeldib see look kõige rohkem, sest on erudeeritud. Erudeeritud samurai. Siin on hästi palju erinevaid arengupuid. Siin on üks ja siin on üks ja siin on üks. Ja siis hästi palju asju, mida saad koguda. Näe, siin on mingi kolm erinevat menüüd nende jaoks juba. Ja. Aga kuna me rääksime samurai filmidest, siis me tahame otsida üles sellise asja nagu Kurosawa mode. Me paneme selle peale ja siis ta on mustvalge. Ja selline säbruline. Ja audi on siuke tummine. Eek siis nagu need vanad Jaapani samurai filmid. Mm-hmm. Mulle mäletan, et mulle kunstakadeemias näidati päris mitmeid samurai filme, mis olid ääretult pikad. Mm-hmm. Ja need on kusjuures päris korralikud Kurosawa Seven Samurai, mis on täpselt. Üks nende suurematest inspiratsiooni allikatesse mingi 3,5 tundi pikk. Ja see oligi see, mida mul kõigepealt näidati. Ja siis ma vist suutsin ta otsast lõpuni ära vaadata, aga see vist probleemiks osutus see, et projektori heledus oli väga väikene ja siis kuvati mingi seina peale, mis oli eelnevalt täis soditud ja võimalikult palju probleeme korraga. Ja see on, kui me läheme sinna poole. Oota, kutsume hobuse, miks ma jooksen? Ma ei saa aru, miks ma käin jala. Nüüd viimased 90 meetrit. Mis see hobuse nimi on? See on hea küsimus, kui ma ainult mäletaks. Aga see lugu on siis, et mongolid ründavad Jaapanit, aga tahad natuke lähemalt rääkida? Mongolid ründavad Jaapanit, sina oled üks samuraidest, kes nendele vastu astuvad esimeses rünnakus saate teie haledalt tappa, sina ja onu jäävad ellu, või noh, siis Jin ja tema onu jäävad ellu. Ja siis nad hakkavad nende vastu võitlema, onu tahab teha seda auväärselt nagu samuraid ikka ja Jin ütleb, et kuule, et
äkki teeme nagu mongolid, sest mongolid on sellised ebaausaid võtted kasutavad tüübid ja siis miks mitte nagu täpselt samaga vastata neile. Sellepärast, et me ikkagi üritame enda saart päästa. Aga onu on sellel vastu, siis Jin teeb seal... kuidas mõtlen, mitte siukseid auväärseid asju. Ja sealt tekib väike konflikt oma ettega. Aga see põhimõtteliselt see üleüldine lugu on jah, lihtsalt saare päästmine ja selle au teema ja see on äärmiselt ettaimatav. Nagu põhimõtteliselt kõik asjad, mida sa võid arvata, et süsees aset leiavad, need ka seda teevad. Eks siis põhimõtteliselt tegemist on mänguga, mis läheb kindla peale välja, kasutab teadu tuntud töötavaid taktikaid, aga ei tutvusta midagi uut ja ei riski mitte millegagi. Põhimõtteliselt jah, ainuke asi, mis on nagu kõige rohkem selle kasuks räägib, on see, et neil on see samurai temaatika. See on nii, selles mõttes autentne, et nad ei kasuta mingid müstilisi elemente nagu mingis Sekiros või Nios on näiteks, mis samuti ka samurai asju on kasutanud. Ja siis üle ongi nagu väga turvaline, väga selline ära leierdatud asi. Aga sellest hoolimata nagu ma saan aru töötav. Aga ta on kvaliteetse tehtud ja seda on hästi ilus vaadata ja... Ja siin on visuaalselt on ta hästi lahed nagu pildikeelega, nagu sa nägid seal alguses, missioone alguses tuli see tekst ja siis nagu see spetsiifilised kaadrid ja lõpus on sama asi. See on kahes keeles, see on inglise keeles ka suud või no, oota, okei, okay, midin tegema midagi tema. Okay. Suude liikumine on selle inglisekeelse heliriba järgi tehtud see ka... Oota, kus sa oled? Tõsi. Teeme sinuga kõigevalt 1-0. Siis vahetame enda võitlusasendit. Ops, nagu jäin selle peale vaatama. Oi, kuule, aitab nüüd, tõsi. Kas meil on veel mõni oda poiss? Sina oled. Ei, must valge on natuke raske järgi pidada, kus keegi on. Nii. Korjame pahnelesse. Paneme muud ära. Ikka vähemalt teeb puhtaks mõõga. Sellised asju paneksin tähele. Ainuke asi, mis on nagu veits suke imelik, eriti kui arvestada Tsushimale eelnenud The Last of Us 2, kus nagu ihuliikmeid lendas ja kõik tundus nagu selline autentne, siis siin on samurai mõõgaga vehkimine, aga mitte kellegi käed ei lenda otsast ära, mis on nagu veider. Äkki ta on nii oskuslik samurai? Võibolla. Eks siis mängul, nagu ma saan eelnevalt aru, on võimalik vahetada keelt, et kas sa mängid mängu inglis keeles või jaapani keeles? Ja mina mängin jaapani keeles, sellepärast, et see on samurai mängu. Ja see kuidagi nagu inglis keeles mängides tunduks natuke off, eriti kui sa paned veel selle samurai filmi instapiltri peale. Milliseid filme lisaks Seven Samuraile sa oled nüüd tänu sellele mängule vaatanud? Kurosawa poolt Yojimbo. Sanjuro, siis nüüd ma neid teise režissööre peast ei tea, aga ma olen vaadanud Sword of Doomi ja Harakirit, originaali. See vist on hetkel kõik. Okei, tegelikult ikka päris korralik kogus samurai kinokunsti. Aga see on hästi lahe. Sellel on nagu mingisugune oma võlu, sest et nad räägivad ikkagi seda väga siukseks nagu aukoodeksist asjadest. Ja see, mis see Keanu Reevesiga nüüd see samurai film oli, mis see Hollywoodi oma, mis läbi kukkus päris korralikult. Keanu Reeves oli samurai film? Jaa. What the fuck? Ronin? Võibolla, ma ei tea. Ma ei ole kindel. Okei, sest et seal nagu kuidagi nagu Hollywoodi, Hollywood on proovinud seda sama temaatikat nagu üle võtta, aga nad ei ole sellega väga hästi hakkama saanud, sest sama see Tronini film kukkus minu mõelest päris korralikult läbi. Kuigi film ise on lahe. Nii, oota, lähme tagasi nüüd menüüsse, otsime selle, see Kurosawa mood on tore, aga vaatame neid värve uuesti edasi, või? Oi. Saime, kohe teine asi. Saime ühe asja. Charm on see. Need on ka mingid elementid, mis määravad. Sa saad mingid protsenti lisada ja enda õnne natukene paremaks muuta.
aga mul pole õrna mingi mis... okei, me läksime mööda, väga vahet pole. Mängu keskkond meenutab natuke Witcher 3 maailma. Mm-hmm. Ma teen just suuke nagu sõjast laastatud keskkond. See on täis võimalik. Me mängime tavalise PlayStation 4 peal, ma arvan, et see on väga oluline asja, mida märkida sellepärast, et pro peal väidetavalt on need laadimisajad veelgi kiiremad. Ja siin ega nad ka kõige aeglasemad pole just. Mm-hmm. Algselt olla laadimisajad nii kiired, et inimesed jõudnud isegi neid vihjeid lugeda. Eks siis tuli laadimisajad pikemaks teha, jah? Täpselt nii. Aga isegi tavalise PlayStation 4 peal see mäng näeb väga hea välja. Korraks nägin seal poriloigu peal neid peegeldusi. Mm-hmm. Väga, väga ilus oli. See on okei, vaata, mis meil siin on. Et see on nagu lahe on näha, kuidas siin PlayStation 4 elutsükli lõpus tulevad järjest sellised väga suured ja nii-öelda siis tehniliselt ideaali lähedased mängud välja. Mis siis nagu tõesti võtavad viimast konsoolist. Võibolla Tsushima kahjuks räägib ka see, et nad tulevadki niimoodi nii-öelda peale Last of Us'i, kus on nagu see detailsus on mingi absoluutselt teisel tasemel võrreldes teiste mängudega, aga siin nagu seda noh, et sa näed, et nagu need mingid jäljed jäävad sinna, aga see nagu terve see maailm ei reageeri alati täpselt nii nagu sa tahaksid. See oli vist isegi Horizon Zero Dawni puhul ka üks kriitikast, näiteks kui me läheme siia põõsastesse möllama, siis tegelikult see on noh, see lähed ikkagi sellest mis läbi. Ma mäletan, et kui Horizon Zero Dawn tuli välja, siis teda võrreldis Zeldaga, siis vaata kui nagu interaktiivne Zelda maailm oli, kuidas saad kõike põlema panna, kõik nagu reageeris mängijale ja siis on Horizon Zero Dawn, mis küll näeb väga hea välja. Selles mõttes on siin natukene paremini läinud sellepärast, et need valged asjad lähevad põlema. Okay. Et neid saab nagu isegi taktikaliselt kasutada teatud kohtas. Mythic Tale on keegi palub andeks. Sakai-sama, kutsuda! お伝えしたいことが Praegu kuulates seda jaapani keeles, siis ma arvan, et ma ei kujutaks seda mängu ingliskeelsen ette. Ma ka ei olge nagu enam ingliskeele peale ka panna. Isegi kas või proovimise mõttes. Need müütilised lood algavad sellise ägeda visuaalse jutustusega. See kunsti stiil näeb väga tuus välja. Väga, väga lahe. Tõenäoliselt ma mängisin seda mängu sellest mõttes olest, et ma oleks pidanud need ühtilised lood enne ära tegema, enne lõppu. See oleks tunduvalt hõlpsevaks muutunud mulle mängu võibolla. Või noh, natukene. Kas sa tahad öelda, et see mäng oli raske? Ei, ma ei taha seda öelda. Aga sa tegid seda? Ma lihtsalt ütlen, et see oleks olnud kerge. Okei. Aga see siis Ghost of Tsushima ei... Kas ta toob midagi uut mängu? Pigem ei... Kõik on lihtsalt hästi tehtud. Või oleme lihtsalt asja on selles, et meie mänguritena oleme väga nõudlikuks muutunud, et me ootame, et meid alati üllatataks. Kõik asjad on nagu sellised, mida saaks lihvida. Näiteks seal selja taga maa seest turitab mingi rohuke välja vaata. Ja siis olenevalt siis, mis sul seljas on mingi katsiinides, käib su kiiver läbi nende shoulder blade'ide vaata. Eks siis kõik on nagu sõike, et see on väga hea, aga lihtsalt siin on nagu ruumi hästi palju ka paranemiseks. Fast travel sinna, vaatame. Äkki saame kellegagi kakelda. Keegi võiks teile ette jääda, siis saaks näidata seda... Oh, see on kaunis kaadel. Ole siin, kas sa võiksid korraks foto moodi käima panna? Paremale nool.
on jah . Nii . Kas tahad ise mängida ? jah . palun . Live pildistamine . selle teema on see ka , et hästi palju jagatakse Twitteris näiteks neid pilte , mida mängus tehtud on . mida rohkem neid jagatakse , seda rohkem on aru saada , et paljud inimesed arvavad endast liiga palju . See meenutab natukene aega , kui digipeegelkaamerad oma hinna mõttes jõudsid sellisele tasemele , et nad olid nii-öelda massides . ja siis sul põhimõtteliselt kõik , kes said kaamera omale osta , nimetasid ennast fotograafideks mm-hmm. ja siis siin on nagu täpselt seesama teema ilmselt siis jah . ja seesama case põhimõtteliselt iga teine inimene arvab , et oh, nüüd ma teen Facebooki eesnimi , perekonnanimi , fotograafi lehe . jaa . ei , kuidagi hüppab päris kiiresti . Siuke chunky on see . Chunky mm. . ohoh . no näed siis . ma ei tea isegi , mille eest , aga aitäh . see küll väga midagi ei muuda . oo . nii palju putukaid . naljakas , vaata ta nagu midagi laeb sisse , midagi ei lae sisse . äkki osad ei , ma ei näita neid liblikaid . aga tead , mis siin huvitav on võrreldes näiteks , ma olen hästi palju The Last of Us ühe ja siis mis see välgupoiss ? Infamous . ja selle mängu fotomoodi mängin , siis seal oli fotomood oli alati nagu staatiline mm-hmm. aga siin on see , et sul ikkagist nagu mäng mingis mõttes nagu elab edasi , mis tähendab seda , et sa saaksid selliseid ala mingeid aeglasi kaamera liikumisi ja mingeid selliseid asju teha yeah. Digital Foundry tegi enda videos selliseid asju , selliseid kaadreid . see on ka päris , päris lahe asi , et saab mängu aega muuta mm-hmm. . aa , seda suitsu ei märganudki seal taustal . okei , siin on , kes see , vaata , saab seisma panna . lahe . see muudab hästi palju . isegi saab muusikat alla panna , okei okay. . ja siis ma saan aru , et siin on tegelikult ka nagu tracking shot , ehk siis tegelikult sa saad juba sisse animeerida mingisuguseid kuidas ma siis ütlen ? Kaamera liikumisi mm-hmm. . mul on aru saanud , et sa pidavad veits liiga kiire olema selle jaoks . oot , aga ma tegelikult tahan ühte asja veel teha natukene . Nii , ahah . okei , iseenesest nagu ava 15 peaks nagu suhteliselt terav olema juba . nii , aga mina olen rahul siukse pildiga , selle me paneme kaane pildiks . Nii , kas ma saan , oota , oh , opa , ja näe , juba on jälle ilus päev . Me tahame liikuda sinnapoole , aga ees on ka mingi küsimärk , lähme vaatame , mis küsimärk meil ees on kõigepealt . Rebast vist näen . palju nendele rebastele pai nüüd oli tehtud lõpuks ? Mingi ametlik number oli 8,8 , aga see oli esimesed , kuhu ta nüüd läks , on muidugi küsimus . esimesed 10 päeva , mis tähendab , et nüüdseks on see tõenäoliselt kõrgem number . Me siis räägime mitte miljonitest , mitte 8,8 rebasest . kuhu rebane läks ? minu arust läks paremale . Siia ? ei , teisele poole . see , oh jaa , jaa , Jeesus Kristus rebane . Rebane ? sa vist ei leia teda . kellegi surnukeha . see ei ole päris see , mida ma otsin . ma ei usu , et see rebane siia tahtis tuua . aga see rebane nagu juhatab sind kuhugi või ? jaa , väiksed sellised kohad , kus saab palvetada . teha seda . ah , okei . aga ilma siis seda touchpad'i puutumata . opa , kas tuleb duell ? tuleb vist duell . iseenesest see tegelikult see tuulemehaanika algselt kõlab väga lollakalt , aga nüüd , kui ma praegu vaatan , siis see nagu sobib siia sellesse keskkonna väga hästi mm-hmm. . et ta nagu ei ole nagu lihtsalt mingi suvalised nooled , et mine nüüd sinna , onju , vaid et tuul juhatab sind sinu eluteele mm-hmm. . see on hästi äge . ta
kübaral on väike sammal juba tekkinud. Sammal kübar. Maksirallide viies tegelane. Kes neljas oli? Okay. Auto on. Okay, auto on neljas tegelane. See, kellele Muff saatis kirja, see on neljas tegelane. Muff ise või? Jah. Oh, Jeesus. See on ju ebaus, kui enne rünnakutel mõkleb põlema. No jah, aga siis ei oleks videomäng, kui te ei läheks. Oi, plin. Ma olin natuke liiga ajal nüüd selles. Oi! Nüüd ma ei jõudnud. Oota. Oblin! Oi, Blin! Sind ma ei taha. Oh. Asi, mis mulle meeldi on see, et vaata, ma rullin hästi palju. Ja siin see ühe vaata põike teema on täpselt samamoodi selle nupu all. Aga kui sa tahad rullida, siis sa klõbistad. Ja kui ma kipun klõbistama hästi tihti, siis tähendab, et ma rullin kogu. Sa rulli, rulli. Ei saa, no ei oska. See on natuke teine asi, mis mulle ei meeldi, on see, et... Oh! Siis ei tule välja, kui tahad. See, et ei ole vaata kaamera lukustas. Võt seda ma tahtsin teha, siin on see pärrisüsteem ka olemas. Mis on tegelikult pärsia. Nii, kas me saame lihtsalt... Oh! Väga hea. Sain teha kõrvale hüppelist. Oi, see ei olnud nii hea. Aga see oli okei. Okay. Hüppa eester, palun, aitäh. Väga hea, et sa hüppasid. Nii. Muusik on lahe. Ja, oi, blin! Teeme selle jälle. Tule nüüd. Ops. Vähemalt lõpp oli natukene. Natukenegi oskuslik. Aga miks seda nüüd ära tapsid? Ta tahtis. Okay. Ta tahtis minuga võidelda. Aha. Ja duellides on nii, et üks jääb elust ilma. See kord oli see tema. Okei. Okay. Linnuke tahab ka mind kuskile viia. Lähme vaatame. Siin on hästi palju mingid eridemaid avastatavaid asju. Ja linnud aitavad neid avastada. See kõlab nagu mingisugune Walt Disney mingi multikas. Ja kohe kui ma jõuan sinna, siis me hakkame koos laulma. Ja siis linn võtab nii väga kõrget nooti, et enda põhku. Jah, me saame haikusid teha. Teeme haikusi ja lõppu. See pukut asjad öelda või? Ei, haiku. Kas sa saad see mängus see pukut ka teha või? Seda ma ei tea. See oleks päris huvitav mehaanika. See võiks olla mingi peidetud mehaanika. Jah, see on nagu mingi halb lõpp või? Reflecting oneself. Ma ei vaadanud muidugi, mis me teema on, aga... Paneme Lanterns in the Dark. Kotakus oli artikkel, kus väideti, et tegelikult haikud ei ole üldsegi sellised abstraktsed asjad, vaid nagu väga otsekohesed. Aala, seal on puu. See puu on hästi tore. Sa võimselt vali lihtsalt lausid praegu, jah? Jah. Me mõtsime mingi, me mäleta, mis me mõtsime. See on hea, et üldse tähele ei pane, mis me teeme. Nii, kus see üle end on? On käinud üks võimalus, või? Ei, siin peab, igal ekraanil on kolm. Ainult, et... Ma ei tea, kus see tulen kaks on praegu. Alitsenisenis. Nii. Lihtsalt üles mine. Okei, okay. Guarded by wisdom. Protected from hate. Ja siis... Vaata, äkki on täitsa üleval. Ongi. Trained to never fail. No ma ei tea, paneme selle... Guarded by wisdom. Akane no nonite shinsei shi
Okei, see oli suhteliselt halb aiku. Aga väga sügavmõtteline. Mm-hmm. Need luulelised kaadrid seal. Jaa, ja me saime ilusa peapaela sellest. Aha. Mm-hmm. Vot. Aga siuke siis on Ghost of Tsushima, jah? Oota, siis nüüd lõppu teeme. Oota, ma lähen siia keskele. Lõppu teed ühe see puku, see ei, piku. Ei, lõppu ma teen selle väikse sammu. Ah, jah. Eks siis mäng, mille hankimisega mööda ei saa panna, eks siis väga laia haardega loodud mäng. Eks siis pigem kõigile kui spetsiifiliselt kellelegi teisele. Täpselt. Näeme järgmine video. Tšau. Tšau.